Kua whakamoea e ngā āpiha o Te Papa Atawhai ngā tohorā e ono i pae ki uta i te moutere o Rēkohu i ngā rā tata nei. I mahi tahi te iwi me Te Papa Atawhai ki te whai i ngā tikanga Māori mō tēnei kaupapa. Anei rā a Regan Paranihi. Kite ana a Gail Āmaru i tētehi ope tohorā i te moana. Nāwai i hē kātahi ka hē kē atu, ka huri kino te tai. O'clock and we actually rang Doc to alert them and asked them to to instigate the protocols that we have in place. About an hour later 3 or 4 started to strand so moved really really quickly when it was identified and raised. Nā te kaha o ngā hau āwhiowhio o Tāwhirimātea i te pō tapu, tē taea ngā kairauora te haere ki tātahi kia whakamānu i ēnei tohora. Heoi, ehara tēnei iwi i te tauhou ki tēnei āhuatanga. We've been doing this mahi as an iwi for hundreds of years so it's just of later years that it's been captured on film and shared wider. So the local knowledge is here, our people know how to respond and the right tikanga in which to apply when that occurs. Ināianei ko te whāinga matua kia whakahoki i ēnei taonga ki tō rātou ūkaipō. I just think it's a good, better idea than what we have done in the past of burying them because the tides change and uncover them. We all hurt when things leave us and things happen that are out of control, but that is part of nature, life. Koinei tētehi o ngā wāhi matua o te hapori ki Wharekauri, ā, hei tā tēnei kainoho a Glenys Day, i tere whakautu e Te Papa Atawhai. That's all the pipi along there. People get all their pipis along there and of course if the the whales are there, you know, the stink will go right through to the ground. Yeah, it's not good. You don't want to be eating that, that, those pipis. No, I don't think so. yeah, yeah, there's a food source. Everywhere's a food source here on the Chatham. Iwi um, performed a karakia at Sunday night, when late Sunday night. Um, and we're really mindful and taking a watchful brief alongside Doc about the possibility of further mammal stranding. And so that was a, a pretty um, unsettled night. Ka whakahokia i ēnei taonga ki tō rātou pā whakawairua i te wā pari ai te tai. Regan Paranihi Te Karere.